وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибну Умар асгьаба айта, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам айтды дей: أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب وسدوا الخلل. Сафланы أقيموا, тюз этигиз деди. Бу ерде даим гёресиз, нече гьадислер бар, тизилген заманда тюппе-тюз болугъуз дей. وحاذوا بين المناكب, инбашларыгъызда бири алда, бири артда болмасын, аралыгъы да болмасын. Инбашларыгъызда тюппе-тюз, инбашларыгъызда тюз болсун шу сутреде салгъанда йимик. وسدوا الخلل. Дагъы аралыкъны да бош къоймагъыз. Бир адам гирип болагъан кюйде аралыкъ не обязательно, олай болса вообще де эрши. Шунчагъа да аралыкъ къойма. Инбашынгдан, яда бир тийип, бир авар шо кюйде болугъуз деп. Гьали шо лап жамаатлар кёбюсюнде тайгъан. Гёрюп тургъанда бары да коронавирус бар, жагъада бир тийме ярамайгъан йимик, вирус гелген йимик, шо бираз тиймей токътама сюе бары да. Тийип токътама инбашларынгны, аякъларынгны. Бир-бир адам бар, аякъларын тийдирип, инбашлары мунда бола, аякълары мунда бола. О да ярамай. Къара, Пайхаммар алайгьиссалам не деп айта? ولينوا بأيدي إخوانكم. Дагъы инбашларыгъызгъа тийдиригиз деди. Ва къардашларыгъызны къолларын йымышакъ къабул этигиз деди. Нечик къардашларыгъызны къолларын йымышакъ къабул этесен? Намазда, масала, токътагъан, муна, Шейх Саид, къырыйындагъы адам бираз къыргъа чыкъгъан, алгъа чыкъгъан. Шону къолу булан инбашын тарта, яда шундан артгъа багъып тебере. Шону арив къабул этигиз дей. Ай, мен тебере, алгъа, артгъа деп. Шолай яман къарамагъыз дей. Бусурман къардашларыгъыз сизин къолу булан, Пайхаммарны суннатын этемен деп айтыла чы. ولينوا بأيدي إخوانكم. Къардашларыгъызны къолларын сиз йымышакъ кюйде къабул этигиз. Тюзлейген заманда жамаатда. ولا تذروا فرجات للشيطان. Шайтангъа арагъызгъа гирме ёл къоймагъыз деген. Шайтан бизин арабызгъа гирип, бош ери болса, шайтан гире. Гирип намаз къыламы? Не эте о? Къылмай чы. Не эте гирип? Шо, сен питначы, сен гирмегенсен арабызгъа, бар зат яхшы бар эди, арив бар эди дейсен, бир адам сёз этип, бар къалмагъа айландырса. Шу шайтан гьар кимни арасына гирип, шу намазын да буза, арасында татывсузлукъ да гелтирмеге себеп бола. ومن وصل صفا وصله الله، ومن قطع صفا قطعه الله. Ким шолай сафны алда буса да, бош ери бар чы деп, сен бар, гьар жумаларда бола. Алда бош ери бар, къырыйындан тебере, о да теберме сюймей бола бир адам олай турса. Шу саф бош ери гёргенде барып шо ерни, ким бош ерни, Пайхаммар айта алайгьиссалам, толтурса, Аллагьу Таала оьзюн тартып оьзюне алар. Шу адамны Аллагьу Таала оьзюне ювукъ этер. ومن قطع صفا. Ким буса бош къоюп айланса, рядланы бош къоюп, алгъа тартмасдан, къошулма сюймей, алгъа чыкъмай, гёре-гёре туруп, къошулмагъан адам, напсында оьктемлигинден яда бир гьайсызлыгъындан, оьзю де Аллагьу Таала оьзюн де гесер дей оьзюнден дей. Шу адам, ай, Аллагьу Таала гесер дегенде динден чыгъып капир болмай о адам. Ай, Аллагьу Таала шону, нечик айтайым, арив къаршыламай. Аллагьу Таала шу адамдан рази болмай онча. Гьали, масала, рази болмай деп, масала, яшларынг бар, тюгюлмю, барыгъызны да кёп адам яшлары бар. Яшлары бирлери кёп сюесен, рази де боласан. Бирлери рази тюгюлсен, уьйден къувалап чыгъарып къоймайсан чы. Шолай жамаатда да бир-бир адамлар шу биле-биле туруп этмеген заманда Аллагьу Таала шолагъа рази болмай. قطعه الله деген маънасы, Аллагьу Таала оьзюн де гесер дей. Шо юреги нечик о, юреги адамны алмайгъан йимик, Аллагьу Таала шогъар, Аллагь яхшы биле. Шону Аллагьу Таала бизин йимик юреги ала, алмай деп хатир ала деген маъна тюгюл. Ай, зувапдан магьрюм бола. Гьа, сен бу организацияда ишлей бусанг, сен бир нарушение этсенг, о организацияны директору сагъа хатири къаламы? Къалмай чы, премиянгны тайдыра сенден просто. Аллагьу Таала дагъы да уллу масала, примерге айтаман. Рази болмай, Аллагьу Таала рази бола деген заманда, абсолютно Аллагьу Таала помех бермей. Сен ятып алсанг да, вообще къылмай къойсанг да, сен сагъа оьзюнге зарал этесен, яда буса хайыр этесен. Гьали булай бирдагъы бола. Шу гьадисден англашыла, сафланы толтуругъуз дегенде. Гьали гёресен, саф тизилип тура. Бир ряд тизилип тура. Онда уьч адамгъа ер бар. А сен къамтып артда бирдагъы токътап аласан. Сен бёлген боласан шу сафны. Сен бола-бола туруп толтурмай, бу ерде бирдагъыны этдинг. 10 адам, 15 адам болуп туруп, артда бирдагъы этсе, нечик? Шу бардак. Динибиз низам булан гелген. Низам салгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Шу тамдан тамгъа тийгинчеге 100 метр бар буса да, шу тамгъа тийгинче биринчи саф бола. Англаймысан? Я, о, муна чыкъсам, арек бола чы, мен имамгъа ювукъда токътама сюемен деп, экинчи рядда о толмагъан буса, шунда токътасанг, сен сафны гесген боласан. Интерес тюгюлмю? Рамазан айда эте олай яшлар. Шолай яман эте шу Рамазан айда, яшлар шолай яман эте. Шу яш вакътисинде эте, уллу болгъанда да этип тура шолай затны. Олай этме тарыкъ. Гёрегиз, биринчи саф толмай туруп, артда токътамайсыз. Шу адам, муна къара, «ومن قطع صفا قطعه الله». Шу сафны, сафны билемиз, бар шу сатру. Къумукъча нечик айтасыз огъар? Биз дейбиз, не деп айтабыз? Гьа. Сафгъа къумукъча не деп айта? Саф не зат? Саф деп айта биринчи ряд, орусча болгъан айтгъан заманда. Муна, ана. Молодец. Биринчи бой. Бойна тюгюл, гьайванлар сёйлеген. Биринчи бой. Явшагъан бой да тюгюл. Биринчи бой къумукъча, дюрмю? Токъташдыгъызмы? Биринчигизге биринчи бой деп айтабыз. Гьали экинчи бой деп айтабыз. Тюзмю? Биринчи бойда. Олай десенг, первый раунд, второй раунд деп айтабыз бойланы. Дагъы сёз бар къолланагъан, биринчи саф, саф арапча айтыла. Жумаларда да имамлар сафланы тюзетип къоюгъуз дей, тюгюлмю? Бар халкъ просто эшите туруп биле, саф биринчи бой. والحمد لله رب العالمين.